on jäänud viimasel ajal mulje, et Ford on palganud oma sportauto osakonda lapsikud entusiastlikud asjaarmastajad ja nende saavutused on viimasel ajal kananahka tekitavad. Võtame näiteks uue Ford Mustangi. See on täiesti fantastiline GT-auto, millele on lisatud Line Lock, et saada lihtsalt koha peal kummi kärsatada. Aga see ei anna ju autole absoluutselt mitte midagi juurde, peale selle, et see on lapsikult lahe. Ja nüüd on seda lapsikut lahedat asja lisatud ka uude Ford Focus RS-i. Ja ausalt öeldes on see RS selline auto, mida ma olen see aasta kõige rohkem oodanud. Kui nüüd vaadata natukene rohkem selle uue Focus RS-i välimust, siis see on maitsekalt tagasihoidlik ja võrreldes uue Civic Type R-iga on see pigem selline ruudulise kampsuniga ja ümmarguste prillidega raamatukoi kui firmasärgiga ehtne poosetaja. Aga tegelikult polegi sellest mitte midagi hullu, sellepärast, et mõni tahabki natukene tagasihoidlikum olla, kuid tegelikus elus see üldse ei toimi, sellepärast, et väikesed lapsed teavad väga hästi, mis on Focus RS ja selle aja jooksul, kui mina sellega sõitsin, olid kõik lapsed ikkagi pöidled püsti ja näitasid, et tegemist on väga fantastilise autoga. Mulle meeldib see, et uue RS-i arendamise puhul on kogu rõhk läinud mootorile, veermikule ja jõuülekandele. Selle auto kapoti alt leiab uuelt Mustangilt pärit 2,3-liitrise Ridaneli EcoBoost mootori. Aga ennem kui see siia jõudis, käis veel väidetavalt Cosworth sellest üle ja nüüd see arendab 26 kW rohkem kui Mustangil, ehk siis 257 kW, mis teeb 350 hobujõudu. Ja vähendeks on lausa 440 newtonmeetrite. Muide, kui selle auto jõugraafikut vaadata, siis see on väga ilusti lineaarselt tõusev, täpselt selline nagu vabalt hingavatel mootoritel. Ja üheks lapsikuks elemendiks on näiteks see õhufiltri korpus. See on spetsiaalselt tehtud selline avatud, et siis täiskaasiga kostuks salongi natukene rohkem mootorimüra. Ja nüüd, kui me räägime selle auto neliveost, siis see on täiesti fantastiline. See suudab kuni 70% veojõudu tagasillale suunata ja tagasilla tiffer on veel omakorda selline, et seal sees on kaks siduripakki, mida saab siis elektriliselt juhtida ja see suudab suunata kuni 100% jõudu näiteks ainult vasakule rattale. See annab seda, et kui me tahame kurvi minna, lähme näiteks vasakusse kurvi, siis paremasse tagumisse rattasse lisatakse kogu 100% jõudu ja see annab siis autot niimoodi natukene sikutama, mis tähendab jällegi seda, et sellel autol ei piirata piduritega veojõudu, et saada kurvist kiiremini läbi. Ja käigukastiga on niimoodi, et täiesti klassikaline, kuuekäiguline manuaalkast, ei mingisugust topeltsiduriga automaati, sest me ju tegelikult rooli taga tahame rohkem sõidufiilingut saada. Et RS-i häid sõiduomadusi veelgi parandada, tuleb lisavarustuse nimekirjast üht-teist juurde soetada. 180 euro eest saab natukene vingemat Brembo pidurikettad ja lisaks saab ka sinna juurde veel värvitud pidurisadulad. Ja teine asi, et natukene alla tonni tuleb maksta teissuguste velgede eest, aga nende peal on spetsiaalsed Michelin Pilot Supersport 2 rehvid ja need on arendatud ainult selle auto jaoks. Ja nendega on võimalik arendada 1G suurust jõudu kurvis ja see peaks olema maksimaalne võimekus tavarehviga. RS-i tagaosa annab selgemini aimu, millega tegemist. Aerodinaamiliselt töötav ilus suur selline tiib ja samuti ka aerodinaamiliselt töötav selline suur difuusor ja seda sellepärast, et saavutada kuni 266 kilomeetriline maksimum kiirus. Ja teine asi on see, mis annab ikkagi aimu, on suured summuti otsad, mis plärtsuvad, mürtsuvad ja pauguvad ja noh, natukene selline vormelimaailma värk ka veel, et udutuli on siin keskel. Ja kui rääkida nüüd natukene RS-i praktilisusest, siis pagasiruum on võrreldes tavafookusega 103 liitrit väiksem, aga sellegi poolest on siin piisavalt ruumi. 260 liitrit tavaasendis ja kui selja toed alla klappida, siis tervelt 1045 liitrit. Ja kui te küsite, et miks nüüd siis pagasiruumis nii vähe ruumi on, siis seda sellepärast, et kogu see neljarattavedu ja uhke tiffer võtab siit alt üht-teist endale. RS-i tagaistmel on piisavalt palju ruumi ja seda ka kolmele inimesele. Jalaruumi on siin täiesti vabalt isegi minusugusele 1,82 m ja täpselt samamoodi on ka siin pearuumi täiesti piisavalt. Minu pea isegi siia lakke ei lähe mitte mingil viisil. Ja noh, kui rääkida nüüd natukene
praktilisuse poole pealt, siis igal pool on erinevaid väikseid selliseid taskuid, kuhu sisse ühteist pista, aga kuna need on plastist põhjaga, siis seal asjad hakkavad ikkagi kolisema. Ja mugavuse poole pealt kahjuks käetuge siia ei pakuta. Esiistmel on natukene erilisem tunne kui tagaistmel, sellepärast, et ette on võimalik lisavarustus saada sellised korralikud Recaro istmed, mis hoiavad siin väga mõnusalt kinni. Ainukene asi on see, et kui hooletult siia sisse tulla, siis see serv on päris jäik ja valus, nii et, et võite natukene oma taguotsale haiget teha. Aga kui üldmuljest rääkida, siis see väga palju ei erinegi täiesti tavalisest fookusest. Natukene on jah, sellist sinist niiti ja siin armatuurlaua peal üleval on veel üks lisanäidikute blokk ja põhimõtteliselt sellega kogu see salongi ilme piirdubki. Ja kõige rohkem on kritiseeritud selle auto kõrget istumisasendit. Jah, on tõesti kõrge, aga näiteks kui ma siia vaatan, siis oleks tegelikult ju võimalik siit ühteist maha lõigata ja äkki siis uued sellised raamid siia alla keevitada ja siis võiks isegi näiteks 2 cm madalamal istuda. Aga ma arvan, et see kõrgem istumisasend ongi just sellepärast tehtud, et tagaistmel oleks ka võimalik istuda. RS-i mitmekülgseid sõiduseadeid on võimalik valida nupuvajutusega. Kõige tavalisemas asendis on auto täiesti mõistlik igapäevaseks kasutamiseks. Järgmine asend on sport. See tähendab seda, et gaasipedaal läheb natukene erksamaks ja summutist avatakse klapid, siis hakkab auto rohkem plärtsuma ja mürtsuma. Järgmine asend on ringraja asend. Võrreldes eelmisega lisatakse veel juurde siis amortide jäikust ja lülitatakse välja veojõukontroll, et lisada siis ringrajal võimalikult hea ja täpne sõiduelamus, nii et, et ole ainult mees ja hoia kinni. Ja viimane asend on siis kurikuulus drift asend. Amordid lähevad pehmemaks ja ülejäänud seaded jäävad täpselt samaks nagu ringraja asendil. Jah, ma olen teiega nõus, et see drift asend on täiesti mõtetu mingis mõttes, et see ei anna ju auto sõiduomadustele mitte midagi juurde ja tänaval on ju see tegelikult ka ohtlik ja samas võite ju politsei käest trahvi saada. Aga olge ausad, see on ju lapsikult lahe ja see on ka üks asi, mis meile selliste autode puhul ju meeldib. Igapäevases kasutuses oli RS minu jaoks täiesti suur üllatus ja seda sellepärast, et see vedrustus ei ole nii jäik, et see muutuks häirivaks, tüütuks, väsitavaks. Ma sõitsin selle kaapsule edasi tagasi ja täiesti mõnus oli, sõidaks nagu tavalise autoga. Rool on hea kiire, lukust lukku ainult 2 pööret, kujutate ette, kui kiire see on. Ja kui te tahate teada täpsemalt, kui väikene see rooli pööramise ulatus on, siis minge istuge oma autosse ja keerake ja lugege, palju saate enda auto ringe. Ma võin öelda, et umbes 3-4 tükki äkki. Aga siin on ainult 2, nii et, et väga kiire rooli ja maantel on täiesti mõnus sõita. Keerad paar millimeetrit rooli ja auto läheb täpselt sinna, kus sa tahad. Ja kui kellegile jääb tavaasendis ikkagi amordid natukene liiga pehmeks, siis suunatule kangi otsas saab lülitada need jäigemaks. Ja tõe sõna, auto muutubki jäigemaks ja seda te näete ka kohe kaamerapildis, kuidas auto hakkab natukene rohkem rappuma. Lülitan jälle tavaasandi peale tagasi ja auto läheb natukene pehmemaks. Muide, tänu sellele, et tagumine iste on piisavalt pehme, ei kurda ka tagumised reisijad, et see auto oleks tüütu. Mis nüüd puudutab seda mootorit, siis see on väga hästi häälestatud. Kogu see graafik jookseb nii sujuvalt, et iga käiguga on jõud olemas ja kui tahate kiiresti mööda sõita teha, siis muidugi kolmas käik sisse ja pauhti oletegi möödas, aga siis peate ikkagi jälgima oma auto spidomeetrit, sest see kruitib päris kiiresti sinna, kus ta ei peaks olema. Aga kui nüüd ringrajal sõita, siis see on ka täiesti fantastiline. Kogu aeg on tunda, kuidas tagatihver teeb tööd ja sikutab sind sinna kurvi, et sa saaksid võimalikult kiiresti kurvist läbi. Nii et, et ma olen täiesti lummatud sellest autost. See on tõesõna kõige parem ost, mida tänasel päeval osta. Ja noh, need hääled. On ju vägev. Ja ma olen praegu tavaasendis, oleks ma praegu sel hetkel sportasendis olnud, siis oleks kuulda ka summutis plärtsu, mürtsu ja pauku. Kütusekuluga on niimoodi, et tehas lubab 7,7 liitrit täiesti rahulikult sõites 8,7 ja uskugi mind, seda on tegelikult väga raske selle autoga teha, teades seda, et see suudab väga hästi sõita. Nii et, et igapäevaselt see kütusekulu jääb ikkagi sinna 10 kanti, mis on tegelikult päris hea tulemus, et kui me võtame näiteks hinnalise konkurendi Subaru VRX STI, siis tema kütusekulu jääb ikkagi sinna 10+.
Ja teistest konkurentidest rääkides, siis näiteks AMG A45 oleks kõige lähedasem konkurent, aga see on umbes 10 000 eurot kallim kui RS. No muidugi võite ka osta Golf R-i, mis on samuti neljarattaveoline ja selline väikene putukas, aga see ei ole päris see. Ja no kui üldse rääkida kuumpäradest, siis Civic Type R oleks siis kere poole pealt võib-olla kõige lähedasem konkurent, aga no esiveoline Type R ei ole ikkagi see, mis on neljarattaveoline RS. Kuigi mõlemad teevad täpselt seda ühte asja väga hästi, ehk siis pakuvad korraliku sõidumõnu. Ja kui te nüüd tahate teada, palju see auto maksab, siis 35 600 eurot on baasind ja selline proovisõidumudel on 38 000 eurot ja ma arvan, et keskmine RS-i ind jääbki 38 000 eurot sellepärast, et siin on kõik asjad olemas. Kui ma võrnen nüüd selle auto müradased Subaru VRX STI-ga, siis see on oluliselt vaiksem ja see annab ka suunitlust, et igapäevaselt on selle autoga hea sõita. Ja noh, nagu ikka, ükski inimene pole perfektne, samuti pole ka see auto perfektne ja igapäevases kasutuses võib muutuda tüütuks selle auto suur pöörderaadius, see on nagu veoautol, aga tegelikult mõned ütlevadki, et sellele autole on driftasend just sellepärast lisatud, et saaksite kompenseerida seda suurt pöörderaadiust. Ja kahjuks peame kurvastama meie fänne, kes ootasid ja lootsid, et ma hakkan selle autoga driftima. Kahjuks ei, sellepärast, et ma ei taha oma taskust osta siia alla 19 tolliseid rehve. Aga kui te tahate, et me kunagi võiksime seda drifti proovida, võite meie sponsoriks hakata.